bang hong sung ngen aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tuan le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianawmsa Zogam tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello, hello. Takkheh Zomi. Tuni tak i thulu ni Zogam in hai bang hong ngak hi cih hi ei guai. Zomite i dam tek hiam uh? Tuni tak i thulu dih Zomite Zogam in hai bang hong ngak hi cih hi ngiat ei. Hanciam, hanciam dih ni ei. Hello, hello, hello. Zogam in hai bang hong ngak hi na kici dih vo. Khat le khat, Zogam in nang hong ngak hi na kici dih vo guai. Na kingak vo, na kici ziahziah dih vo. Hello, hello, hello. Tuni pen i theihsa mah bangin ah Saturday hi in ah, kigin ni hi in ah, ko lam a dingin ah nidangte sangin ah hong kikai kha zaw, hong kinauhciah kha zaw ahih manin ah nong na telsiam nadingin a masa in ah hong gen nuam ing in, a hang pen Zogam galkap mangte tawh holimna kinei khawm ahih manin ah tua hangin ah hong kizekai hi cih tuni in ah a masa in ah gen nuam hang. Fundraising Committee ahi zongin ah, ZPCC ahi zongin ah, Zogam sunga om i Zogam galkap mangte tawh a hun zui in ah kithuza in ah, Zogam sunga thupiang tuamtuamte ahi zongin ah update tuamtuam, holimna, kikupkhopna le genkhopna om zel ahih manin ah i hunte ngeina bangin ah hong kipan zo lo suak ung. Tua ahih manin ah tuni tak i thugen dih pen Zogam in ah hai bang nang hong ngak hi cih tuni in ah tua thu bulphuh in ah Zogam sunga thupiang le a diakin ah tu laitaka CC te khutnuai a nasem khempeuhte i tupna sawmna le a goal uh, a target uh bang hiam cih tua thulu gen dih hi manin ah hehpihna tawh na na share sak un cih a masa in ah kithum nuam hang ei. Zogam in hai bang nang hong ngak hi cih thulu hong hi ngeungeu dih hi ei. Tua ahih manin ah pawite le ahih kei leh CC te i tupna sawmna tu in ah ei theih bek hi lo in ah mipi numei naupang i theih tua hong kihawm sawn kha nuam, hong kigen khe nuam ahih manin ah tua hangin ah Zogam in ah hai bang nang hong ngak hi cih thulu hong kiteel hi in, limtakin ah tuni in ah na na share sak un la, a tam thei thei in ah i zak theih nadingin ah vaipuak nei hi hang cih a masa in ah gen nuam hang ei. Thu tuamtuam mite i ngaihsutna le geelna le vaihawmna i zak tak ciangin ah i lungsim hong sukha mahmah le i lungtang hong kuai mahmah ahih manin ah tuni in ah Zogam in hai bang nang hong ngak hi cih tuni in ah thulu hong kivawh ngiungeu hi. Tua ahih manin ah mite vaihawmna, mite ngaihsutna le mite i tupna sawmna thei leng Zomite ak bangin ah kitutu het lo dih hi hang cih a masa in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni i thubulphuh mah bangin ah Zogam in hai bang nang hong ngak ahih manin tuni in ah na na share sak ziahziah un la, comment ah zong den ciangin ah dotnop ahi zongin ah, theihnop ahi zongin ah a om a leh comment ah hoih takin ah hong dong un la, hong gelhkhia un cih zong a masa in ah hong thum nuam ing in. Tuni tak Pasian hong hehpihna tawh i Zogam cialpi, Zogam Crusade nitak 121na hong hi ta in ah tuni ciang dong hong kalsuanpih i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang. Tua mah bangin tuni tan dong 121, 1 million project a dingin ah nitak 71 hong hi in ah tuni ciang dong tha hong pia hong panpih le hong kihel nu le pa Zomi u le nau a kuamah peuh tungah zahtakna lianpi hong pia masa ung. Tuni in ah Zogam in ah hai bang nang hong ngak hi i cih mah bangin ah Zogam i veina le i lainatna le pianna Zogam, i lamkiatna Zogam, i itna le i ngaihna tawh nasepna ahih manin tuni in ah zuau thu kihel lo, Zogam sunga thuman thutak le thupiangte hong kitangko den bek tham lo in ah Zomite sungah Pasian in ah hong zatsak i sia siamahte ahi zongin, pilna siamna a nei i mipil i misiamte ahi zongin ah kicial in ah kizawn in ah Zomite adingin ah itna le deihsakna tawh thugenna, Pasian thu tawh, leitung thu tawh, Zomi movement tawh ahi zongin ah tangkona pen tu in ah nitak 121 hong hi ta. Tua ahih manin ah minam sungah a piangthak ding le kitelcianna a ngah kim dingin ah a lametna le upna lianpi nei hi hang. Tua mah bangin ah lungsimte picingsak in, i lungsimte zaisak in tuni in ah khat le khat kikosiatna, kitotna, ki-elna le community khat peuh kigensiatnate khempeuh nusia in ah tuni in ah i Christian life, i biak Pasian, i zahtakna tawh Pasian hong bawlsa Zomite kipumkhat ni ci-in ah na lungsim sung uah ngaihsutna thak, Pasian kiang pana hong pai hopihna thak a za ngiat ni-in ah tuni-in ah Topa min tawh hong hopih ngiat ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah online sungah i fanzonna ahi zongin ah, 1 Million Project ahi zongin ah, hih ciang i gualzawhna le i panzawhna pen Pasian kiang pana hong pai gam le lei itna, minam itna, lainatna i neihna hangin ah hih ciang dong Pasian in ah hong kalsuanpih hi a, tuni-in ah minthanna le za le vangte deihna tawh na kisem hi lo-in ah, gam le lei itna veina tawh, lainatna tawh na kisem ahih manin tuni ciang dong tangtak le kiptakin ah i dinzawhna pen a masa in ah Pasian hang hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nasepnate hih ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdam. Tua mah bangin ah i masuan tampi takte le Chin Pyine sung a ukcip nuam i gal i sate i vaihawmna lianpite limtakin ah hong kitangko khia dei manin, limtakin ah na na ngaihsak un la, na na share sak un cih a masa in ah pulak nuam ing in. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Pawi gal Zogam sungah hong lut a kipanin ah, i gam i lei tuancil dia hong lut vua kipanin ah online fanzonna a kinei hi a, tuni dong a kikalsuan hi. Tua mah bangin ZPCC nasepna le i fanzonna cih sim loh fundraising committee tuamtuam i fanzonnate pen tu ciangciang Eastern Zogam galkapte in ah bangmah kilawhtak nai lo-in ah, ei nasepna le ZPCC fundraising zonna le hanciamna tawh tuni-in ah Zogam galkapte ne-in dawnin a kitangsam sailung ahi zongin ah, sailungtang ahi zongin ah, ei hih zawh tantan kivaihawm in ah kisik in ah tuni ciang dong ei le ei, ei khe tungah kiding in ah, mite tungah kiding het lo-in ah, ei hanciamna le ei piakkhiatnate kizek in ah, kizang in ah tuni ciang dong Pasian hong hehpihna tawh tu laitak bangin ah Zogam a kem a cing dingin ah batch 38na training a kineih laitak hi a, tua pen a sawt lo-in ah training man ta ding uh ahih manin, training senpuai i ci diam, training tawh zawhpuai, zawhpawi zong limtakin ah kibawl nuam bek tham lo-in ah, Pasian thu umte adingin ah a thupi mahmah lungdam bawl hun zong tung ding ahih manin ah, a diakin ah lungdam bawl bawlna ding ahi zongin, sang tuah pawi ahi zongin ah, zat theihna ding, zek theihna dingin ah sum nakpi takin ah kisam ahih manin ah tuni-in ah Zogam in ah nang hong ngak hi cih thulu vawh in ah a tangko ding hi ta hi. Tua ahih manin ute naute, hih thugenna hong a a za khempeuh tuni-in ah na lungsim uh Zogam lamah na na koih un la, pianna tunnu Zogam sungah na mitkhate na na luaisak inla, tuni-in ah Zogam i nuntakna le haksatna le khitui luannate tuni-in ah na mit nauta hong luaisak inla, tuni-in ah khatvei Zogam lam ngaihsun khawm in ah, Zomite ngaihsun khawm in ah, tuni-in ah i gam i lei i mitkha i luaisak khop ding a masa in ah hong cial nuam ing. I lai a hoih mah hiam aw guai, kei lam pan ka lai a hoih lo maw? Comment ah hong at dih vo, a hoih mah mate. A hoih hiam aw, a hoih hiam aw. Hoih mah mate, a hoih a leh hoih mah hong cihsak vo le hehpihna tawh. Kei internet hai lai han lo man khawng a kei lam pan hong awk kei hiam ah. Tua khat a hoih mah, ok, ok, lungdam mahmah ei. Hi in ah, tuni in ah, den in ah, Zogam galkap mangte tawh hi zongin ah, thuzakna ahi zongin ah, mipi tung panin ah thuzaknate i zak tak ciangin ah, i lungsim hong sukha mahmah mahmah, hong khoih kha mahmah ahih manin tuni-in ah thulu bang zong direct a ci mai ni, lungsim sungah hong suak lua mahmah ahih manin ah Zogam in hai bang nang hong ngak hi, a kici ngeungeu hi. Tua hong pian theih nadingin ah tu laitakin ah i galte ahi Chin Pyine sung a sikcip nuam le a ukcip nuamte i vaihawmna hi. Tua pen mipi Zomi sungah a thei zong om kha ni in, ahi zongin ah a diakin ah i pawi lam kampaute bangin ah mipi sungah a kigen ziahziah le a kihawmsawn ziahziah thu hi-in ah, amau pen zahmawh ahih kei leh zum ding zong le thusim ding zong a na ngaihsut nawn loh thu uh hi a, ahi zongin ah Zomite a dingin ah pawlkhat a dingin ah thuthak hong suak ding ahih manin, tua kong gen ding pen ut lo pipi in ah hong gen ding suak ing in, limtakin ah na ngaihsak le uh cin cih tuni-in ah lungsim takpi tawh a kuamah peuh Zomi khempeuh hong cial nuam mahmah ing. Hih thu ka zak ciangin ah ka lungsim na in ah ka khadah mahmah hi. Ahi zongin Zomite hong nusia ngei lo Pasian om ahih manin ah Pasian in ah i galte i tupna sawmna pen cikmah hun ah hong tangtungsak lo ding cih pen lungmuanna le khamuanna khat nei kik ka hih manin ah Pasian tha tawh kihehnem zo, ahih kei leh Pasian tha in ah thadak hong guan in ah tua tawh lungmuanna, confidence, ahih kei leh khamuanna, lungnopna khat hong pia hi. In i gam i lei i itna i veina tawh hih bang thu i zak ciangin ah na kisa ngaungau, kiheh ngaungau mah hi. Tua ahih manin ah hih thu a tomno in ah hong gen masa ning. In a diakin ah mipi lam panin ah zong thu le la kiza bek tham lo in ah confirm theih nadingin ah den in ah Zogam galkap mangte tung pan zong limtakin ah thu ka zak, i zak ahih manin ah tuni in ah hangtakin ah hong pulak ding le hong genkhawm ding hi. Tua ahih manin ah Zogam in ah hai bang nang hong ngak hi cih a masa in ah gen pha nuam ing in. Tuni in ah a share nai lo i om hiam a, guai, na na share sak lai vu. Na na share sak lai vu. Tuni in ah hih Zomite thu ahih manin ah Zomite vaipuak hi. Tuni in ah Zogam thu a kigenna le Zomite vaipuak ahi lam thei ding hi hang. Pasian hong hehpihna tawh kamlet a kul lo, Tedim kam a thei sinsen te i vaipuak thu a gen ding. Minam dang thu zong gen lo ding. Zomite, Zomi thu mah gen ding. I hih manin ah a share nai lo ten ah na na share sak un la, limtakin ah na ngaihsak un cih a masa in ah hong thum nuam ing ei. I share tek hiam uh, i share tek hiam uh. Tak kheh Zomi dual lo ve. Khai leh. Tu laitaka i gal lian penpen a i neih ahi ten ah bang ngimna le bang tupna le bang vaihawmna nei uh hiam cih leh mipi ten ah i theih ding ah, tu laitakin ah amau i tup le ngim bulpi in ah bang hiam cih leh CC a kici ten ah Chin Pyine sung a la cip nuam, a uk cip nuam hi in ah, tua sungah Tonzang myone pen tu in ah a zosa in ah a kituat uh hi a, Tonzang pen CC te khut sungah om hi. Ochozi lam ahi zongin ah, hausa upa ahi zongin ah, vai khempeuh ko khut sungah om hi ci-in ah zong a tangko sa uh hi. Tua mah bangin ah online sungah zong Tonzang a khut man lo, khut lem lo khat bangin ah Tonzang myone sungah Zokhua teng bang hausa teng kaikhawm in ah lungdam bawlna dia fund zonna, fund kipiakna khawng zong tampi takin ah mu khin ding hi hang. Tua i a tupna uh, a sawmna uh le a tangkosa bek uh hi lo in ah, tu in ah a masuan uh le a tup uh a sawm uh bang a hiam cih leh Christmas 2024 lungdam bawl ni ma teitei in ah Tonzang myone sunga om Zogam galkap a kici khempeuh nawhkhiat zawh nading cih amau i tupna le ngimna hi. A kitelna guai, i tel hia? CC te khut sungah amau i tupna le sawmna bang hiam cih leh Tonzang myone sunga om Zogam galkapte lungdam bawl ma teitei in ah notkhia ding cih amau i mungtuppi a sawmpi uh tua hi ei. Na bangci ngaihsut hiam o tuni-in ah? Zogam it ing, Zomi it ing na cih leh tuni-in ah na lungsim hih thu in ah hong lawng kha hamtang dingin ah ngaihsutna nei ung, upna nei ung. Na Zomi itna in ah mi khat makai khat muhdahdah lel, a gen siasia lel Zomi itna maw? Ahih kei leh mite in ah, i gal i sate in ah i Zogam sungah Zogam galkapte khat zong om nawn lo dingin ah hawlkhia cip ding cih ngaihsutna geelna na zak tak ciangin ah lainatna i nei mah hiam? I Zogam itna tuni-in ah itna man taktak ka gam ka lei it ing na cih leh hih kammal, hih thu in ah na lungsim hong sukha mahmah dingin ah lamen ing. Kei hih thu in ah hong sukha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hong piaksa Zogam it ka hih man, Zomi it ka hih manin hong sukha hi. In tua ahih manin ah ute naute, hih thu ngaihsun in ah kikum khawm leng ut hi hang. Hih lai-ah kei bek i zak zong hi lo in ah, hih lai-ah committee member pih khempeuh in a zak uh ahih manin, den ciangin ah Pu Henry zongin, Siamah Tawi Lunte, Pu Hau Mungte zongin ah hih thu a taktak le thuman ahihna zong amau tung panin ah teci za thei ding hi hang. Tua ahih manin ah ngaihsut ding tampi tak om hi. Dena ka gen bangmah in ah tu ciangciang ZPCC Fundraising Committee le ZPCC hanciamna tawh Zogam a kem a cing ding Zogam galkapte panpihna huhna pen mun tuamtuam panin ah kingah nai peuhmah lo in ah ZPCC tung pan bekin ah a kilam giugeu hi. Tua pen hang takin ah hong pulak ngam ung. A detail tak le kician takin ah na dot nop vua le zong suakta takin ah hong dawng thei ding hi ing cih tua zong hang takin ah hong gen ngam ing. A hangin ah thuman ahih manin ah a man bangah a pulak ngam. Tua pen a kuamah peuh in ah na na thei un. Tua hi in bang gen nuam hiam, bang sem khawm ding hiam tuni in ah? Hih zah gawp ah i gal i sate in ah i Zogam sungah i galkap neih sunsun i Zogam galkapte not bei ding, not kha gai ding. India gam Manipur ah puakto gai ding, not kha gai ding cih zah dong a vaihawm ahih leh tuni in ah Zomite kipumkhat nai lo ding hiam? Pangkhawm nai lo ding hiam? Semkhawm nai lo ding hiam? Min le za le minthanna deih in ah kipawlna tuamtuam phutphut lai ding hiam? Kum 3 val a sem khin a omsa kipawlna khat phungvuh in ah panpih lo ding hiam? A kitelna. Bang hangin ah i thahat theih nading ci-in ah kipawlna tuamtuam phutphut in ah vaihawm mawk hiam? Kawlgam nainganzi, Zomite nainganzi, Zomi movement kiptak le khotaka a dingsa, a kalsuansa, Zogam thiada siksana kalsuanna ah luang le ban tawh a lei Pu Kim Tuang, Moses Kim Tuang in a lei. I Zogam thiada siksana kalsuanna ah lawhcinna tampi tak kimu khin napi in ah, bang hangin ah hih Zogam thiada siksana kalsuan ZPCC phuphu in ah gen siasia in ah koko mawk hiam? Tua in Zogam hong lam zo ding hiam? Cih pen hangsan takin ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah pawite ngaihsutna le pawite tupna sawmna pen tuni in ah Zomi khempeuh, tuni taka i live kha a en kha khempeuh in ah za khin ding i hih manin tu-in nakpi takin ah i fanzonnate hanciam in ah i behlap kul ta hi. I piakkhiatna zong i behlap kul hi. I thungetna zong i behlap kul ta ahih manin ah nakpi takin ah ma i kek kul ta. 1 million project i ngah theih nadingin ah tuni in ah na sum na paite hong piakhia un. Gam le lei it taktak ing i cih leh i piakkhiat hun hi ta. Tua ahih manin ah iksikna tawh bangmah piang zo peuhmah lo in ah, kam le muk bek tawh zong bangmah piang zo peuhmah lo in ah, tuni in ah sepkhiatna, piakkhiatna le genkhiatna a kisap hun ahih manin ah, i gal i sate tupna sawmnate ngaihsun in ah tuni in ah ZPCC fundraising te i fund zonna tha hong pia un la hong kihel un cih zahtakna lianpi tawh hong cial nuam ing. Tu in ah Zogam galkapte lam panin ah zan a i hon la thak liklek ahi Zogam galkapte i phuah bek hi lo in ah, Zogam galkapte i mah i sak, Zogam galkap sung pana hong piangkhia la thak tuni in ah zan ni a a za nai lo, a ngaikha nai lo zong om ding ahih manin ah, tua a masa in ah ngaikhawm phot ni. Media lamte zahtakna tawh hun pia pak ni maw. Ka sualam sau siang sungah singta kua lo, sinthu khau bang hong sun lo aw. Zomi tong kup lo, kan kong nong kan le, Zogam kawl ciang ken hong lik va. Lungmu vanlai le na zil, Zogam salphate khualva kawppihna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. A suk a to tuang lamah khua ul sa luangin, zaitha hatna bang masit lo i, gam le nam a dia theiphung suante aw, sianhuai nan thal bang i zang ding hi. Tungmu vanlai le na zil, Zogam salphate khualva kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. Singta va bang pau lo aw, sakam kei bang ka gialpi, sata laizomte. Singta gual lel ding ken ka phal lo e. Zogam kawl ciang tul lo lai e. Tungmu vanlai le na zil, Zogam salphate khualva kop itna nei Zomi galkapte, laizom zatam len van kai mah le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. Tungmu vanlai le na zil, Zogam salphate khualva kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. tul ngei lo ding. Hello, hello, hello. Media te lungdam mahmah ei. Tuni in ah i zak la om mah bangin ah, a diakin ah Zogam galkap sung pan a hong piang la, hong phulkhia la ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. In tuni in ah Zomite kipumkhatna le pankhopna hong hisak hen la, i la i zakna tungtawnin ah Zomite kipumkhatna ahi dingin ah Topa in ah a za ngai khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin ah tu laitakin ah a sawt loin ah thuman pen hong kigen toto ding. Ahih manin ah tu laitak a zuau phuakphuak a kipawlna khat a gen siasia khawngte pen thuman damdam in ah hong kigen to ni teh. Tu laitak a i nasepna khempeuh zong ek a suak thei dinmun ahih manin ah hong pilvang mahmah un. Zomite i ki-itna le i kikhualna tawh tu ciangciang gen ding a kilawm thu tampi tak hong kigen khia nai lo. Tu laitak a fundraising tuamtuamte zong gen ding a kigen nai lo. Mite in ah ZPCC hong kosiat, hong gensiat zah in ah thuman hong kigen khia nai lo. A sawt loin ah genkhiat hun hong tung ding ahih manin ah tuni in ah pilvang mahmah in ah Zomite kidawm mahmah ni. Tu laitak a lawhcing i kisak penpen zong ni khat ni ciangin ah a lawhsam penpen community hong suak thei lel ding. Hun pen hong om ding, hong pai toto ding ahih manin ah pilvang takin ah kampau luhekte kidawm in ah zuau phuak in ah makaite gensia in ah a man lopi khawng tawh mite muh dah, mite muh khelh nadingin ah sum le pai vai ah ahi zongin ah thutuam latuam khawng tawh mi khat peuh muh dah nop man, i community khat, i fundraising committee khat a picin theih nading, mite in ah view i ngah theih nading, like tampi tak i ngah theih nading khawng tawh zuau phuak in ah thu mawk gen nawn lo dingin ah Zomite pilvang mahmah ni. Tu in ah den a thu tawh kisai in ah a lunghimawhna le lungnop lohna hong genpih dingin ah hih lai-ah Siamah Tawi Lun zong om ahih manin ah tu in ah amah hun khat zahtakna tawh pia phot ni. Lungdam e. Tuni in ah hun hoih hun pha te hong pia Topa tungah lungdam hang in ah, tuni in ah hoih hi, hoih lo hi cih pen kei i muhna ah pen gengen ding in zong ka ngaihsun kei a, bang hang hiam cih leh ni 100 le ni 10 tan pen pongman taka ding zo, pongman taka hunte zang zo cih pen Ni 40. Pasian in ah ompih lo, tonpih lo hi kei leh pen kihih zo lo ding, tua pen a gah et ding cih pen tuni in ah mipite in i mangngilh loh ding maw. Bang hang hiam cih leh tu in ah na khat peuhpeuh i gel ciang i kikhop nopna, tua ciangin ah i bang a le i gual nopna a hang a a kipelh tampi tak om e maw. Ahi zongin ah tuni tan pen ni 100 le ni 21 tan pen kipelh het lo a, ding zo a, nitak khat zong off het lo a mate, a gelna uh pen ding zo cih pen, tua pen a ompih kua, a ompih khat a om mana ding zo hi cih pen i mangngilh loh ding. Tua khit ciangin ah den a Pu Thawng Zam in gen takin ah mate, Zogam Charter bang hi leh pen bang hang a mite in ah hih Zogam Charter pen a kisuk, a paikhiat ding phal lo hiam cih pen zong mate, bang hang a tua Zogam Charter puak lel taka mite in a luang pen suksiatsak a, bang hang a hih hiam cih khawng i ngaihsut ding in ah thu pen, tu hun pen thu i ngaihsut ding tampi thupi mahmah ding hi ci. Tua khit ciangin ah tuni in ah tua mate, a sawt lo a, amau in ah i Zogam pen a vekpi a luah sawm, tan sawm maw. Tua khit ciangin ah, hih ei i Zogam sungah Zogam galkapte om lo ding cih khawng maw. Mite in ah planning nei gel maw. Ahi zongin ah ei tua teng munah patau lo a, lunghimawh lo a om ding hiam? Ken khat vei pia khin ing ei cih tawh lung i khat vei i piak tawh cing lo ahih leh nih vei i piak kul, nih vei i piak tawh a cin kei leh thum vei i piak kul maw. Tuni in ah tusun, tusung tengah ka lungsim hong sukha mahmah leh ka lungsim sungah hong om thu khat pen in ah bang hiam cih leh, en pen i bang a, Pasian tungah thupha deih in ei mimal thupha tawh kibuai e. Ei mimal thupha, thupha i cih pen mimal thupha om maw, tua khit ciangin ah minam thupha om. In ah Zomite pen bang hanga hih zah taka i mi tawh, ci mai ni maw, mi khat in ah thu i gen ciangin ah bang hanga kisang thei lo hiam cih leh, ei pen Pasian thu um i hi hangin ah, en ah ei i thupha ding le i minam thupha ding pen khen thei lo in ah, ei i thupha ding bek i ngaihsut manin ah, i bang a, hih i minam pen thupi kisa kha lo maw. Tua hi cianga i minam thupha, ei i thupha om maw, minam thupha om. Tua hi ciangin ah tua minam thupha pen, tu-in ah, bang hiam cih leh khat vei zong hong gen khin ning in ah, tu-in ah i Lai Siangtho sungah mate hun nanung ni ciangin ah i nang ta go ni in ah tuni mate, tua ciangin ah zing ciangin ah i kei a go ni cih Lai Siangtho sungah ka hun nanung ciangah om ding hi ci maw. Tua pen a Lai Siangtho a yah a ci leng pen ah bang hiam cih leh, i ta tektek go ding hi lo maw, i ta tektek go ding hi lo. Tua pen tua Lai Siangtho pen a taktak a ei sungah tung ta maw. En tua i minam thupha ngah lo in ah ei i thupha bek ding a i sep man a, tua Lai Siangtho pen en phawk kha lo e. En a mihing ngiat a kigawh ciangin ah tua pen Lai Siangtho a tangtung hi ci maw. Tu-in ah, Pasian thupha Israel mite zong mate Egypt gamah sal a tan laitakin ah, Pasian in ah, a pai, hih saltang in ah om maw. Tua khit ciangin ah, tua tengah a om laitakin ah Pasian in ah paikhiatpih dingin ah vaihawm. Bang hang hiam cih leh, minam thupha Pasian in ah a leitang ngiat ah thupha a piak ciangin ah a leitang ngiat ah thupha ngah ding. Mi gamah thupha ngah ding hi lo, i leitang, i tenna gam pen bawngnawi le khuaizu a suak ding a, Pasian in ah thupha a piak ciangin ah a leitang a thupha pia maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah ei gamah thupha om nai lo. Ahih man ah ei mi gamah sal a pai maw, sal a pai in ah i ci mai. Tua pen en pen tua thupha sakha in ah pawi khawng bawl in ah bang khawng bawl e. Khat veivei ciang i pianthakna zong i kisit zel ding thupi maw. Bang hang hiam cih leh, tu-in ah Lai Siangtho in ah nang ta tuni hi ni in ah kei ta zing ciang cih dan a mate. Tua pen en thupha ngah lo i hih man a, mimal a thupha ngah kisa in ah, i minam in thupha a ngah lo man a, i tate pen mite tungah sal a pai, mate mite sila a pai. Tua pen ei Kawlgam sum tawh hong kikhek ciang a, tawm khat tam in ah ei pen lungdam mahmah in ah, na ta i khitui maw, na ta i khitui a ngaihsutna, a thuakna, tua teng khempeuh nang phawkpih lo in ah, tua pen a sisan mate, khuaul bang a a lungtang natna pen a luang pen nang theihpih khak lo in ah, tua pen lungdampih maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah bang hang a en i gam ah i thupi sa lo. Tuate pen thupha, i thupha i ngah pen i tel loh, thupha bang hiam cih i tel loh man a i gam pen it lo e. Tua ahih ciang a i gam pen i it theih nading ah thupha i tel kul e maw. Pasian thu umte in ah Pasian thupha i cih pen bang hiam? Tun USA ah inn nei in ah, inn na neih zenzen hangin ah tho nuam ta kei lecin, tho nuam ta lecin. Tua khit ciangin ah na na sepna ah pau na neih, pau na theih lohna hangin ah na tension mate, a nasep haksa kei mah. Ahi zongin ah na lungsim ngaihsutna, na tension ah pen na lungsim ngaihsutna in ah, tua pen na gimna in ah pen, tua pen, ei i thupha hi lo hi maw. Ahi zongin ah tuni in ah thupha i cih pen bang hiam cih leh i leitang ngiat ah om ding, lungsim tun i hih gam ah i hih gam USA gam bang Pasian in thupha pia mahmah maw. Tuate pen thupha i gam ah i leitang ah thupha i ngah leh nuamtak ah an ne tui dawn a, mite in ah i gam ah sum thalawh a hong pai leh tua pen thupha a kici thei pan maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah en i gam pen i it lohna, i awlmawh lohna cih pen bang hang hiam cih leh ei angsung thupha bek en, ei angsung thupha ding bek thupha sa kha in ah, tua minam thupha pen Zomite in ki-awlmawh kha lo, kiphawk kha lo, kingaihsun kha lo. Tua ahih ciangin ah tuni in ah, thupha pen ei i minam thupha bek ngaihsun kei ni. I minam thupha zong Pasian in hong piak nadingin ei lam panin ah Pasian thupha i cih pen bang hiam cih leh Pasian in a piak, Pasian in ah heh vo thupha hong pia ning ei ci lo ei ve. Israel mite zong thupha a piak ding ciangin ah Egypt gam panin ah paikhiatpih maw, paikhiatpih ei ve. Haksatna lampi ah, haksatna tampi thuak. Amau Egypt gam a mate, bang a, a lo thang san mehte uh pen amau lunggulh kik e. Tua ahih ciang a tuni in ah, ei zong mate tua in ah i gam a dingin ah, i hih i gam sangin ah hih teng zong nuam zaw mah in ci. Sa zong ne kha zaw mah ni ei. Lo thang kang tawh meh i kan loh pen kang kha zaw mah ni ei. Nidang sangin ah sathau zong i nek kha ngei loh ne kha mah ni ei. Tua tawh lungkim kei ni maw. Topa kiangah ka minam thupha hong pia in ci. Tua thupha a piak theih nadingin ah bang kitangsam hiam cih leh a piak theih ding lampi i sial kul hi. Tua ahih ciangin ah tua i sial theih, i sial kul, i tot kul. Thupha i cih pen tua dan a Pasian in van pan a hong khiat hi lo in ah, tua a lampi i sial ciangin ah Pasian in ah tua lampi tungtawn a hong pia. Tua leh en thupha deih mahmah in ah, tuni in ah i minam pen in ah thupha a ngah ding i deih kei leh zong bante tuni in ah nang i thupha bek ngaihsun kei in, na minamte in thupha, nang piangthak Jesu gumpa honpa a sang na hih leh na minam in thupha a ngah a, a suahtak ding kitangsam hi. Na minamte pen mite tungah sal ah a pai ding pen, tua pen thupha hi lo hi. Tuni in ah kiphawk thak ding hi hang, i minam in thupha a ngah theih nadingin ah tuni in ah i phawk kei leh zong mate ei i thupha tawh lungkim kei ni. I minam in thupha a ngah theih nadingin ah tuni in ah hanciam ding hi hang. Tua dingin ah tuni in ah mite in ah a sawt loin i gam lak sawm ta hi. Mite in ah i gam hong luah sawm ta hi. Tua ahih ciangin ah amau lampi sial pen nang honsak ding na hiam? Ken honsak ding ka hiam? Tua pen tuni in ah ngaihsun ni. Khasiat huai hi maw. Mite in a lampi sial hi. Tua ahih ciangin ah ei i khat le khat tuni in ah ei i thupha ding bek tawh buai kei ni. Tuni in ah Zomite pen ei i thupha ding tawh i buai luatna hangin ah mate, ei i thupha ding tawh i buai luatna hangin ah, ei angsung ding bek tawh i buai luatna hangin ah i supna tampi tak om hi. Tuni in ah khatvei an lim i nekna hangin lungkim kei ni. Tuni in ah i minam i thupha dingin ah mite in ah amau in ah sial ahih leh tuni in ah en i minam in thupha a ngah theih nadingin ah i dal theihna mun ah dal ding hi hang cih tuni in ah hong zawn nuam ing. Tuni in ah minam thupha tawh, tuni in ah minam thupha, ei i thupha bek hi lo, minam thupha la ding hi hang. Tu in ah i gam sungah mite in thu hong nei taktak leh i gam dal dinga om ahi ZRA te mawhsak ding i hi hiam? I Zogam galkapte gina lo hi cin mawhsak ding i hi hiam? Tua i mawhsak ding leh, tua leh nang bangzah pia khin a, amau in ah nang lo hiam? Cih pen tuni in ah hong om ding a. Tuni in ah na phal kei leh pen nang le kei in ah i pan theihna mun ah pang ding hi hang. Thu i nget theihna mate, Monica in Esther kumpinu kiangah, nang zong mate, hih kihel, nang zong in ah kumpipa kiangah thu gen ding a sawl ciangin ah nang zong a suakta dingin kingaihsun kei in ci. Tuni in ah i gam ah i thuphate tan leng nang zong a suakta dingin kingaihsun kei in. Pasian in a tate pen sal dingin hong phal lo hi. Mite i nenniam ding, mite i simmawh dingin ah Pasian in ah hong phal lo hi. Tuni-in ah mite i hih zawh loh, mate, mite i hih zawh loh pen mawhsak lo ding hi hang. Tuni-in ah piakhia ding hi hang. In ah, tuni-in ah, deihtakin ah mate, tuzan mahmah in ngaihsun ding hi hang. Tun kei ka buaipih pen kei i thupha ding bek hi a hiam, ka innkuanpih le kei i thupha ding bek hiam, ka minam a dingin, ka minam thupha ding maw ka buaipih hiam, minam thupha, minam in thupha a ngah theih nadingin ah, aw, ka bang ken ka sem thei hiam cih tuni-in ah i lungsim sungah i ngaihsut ding tuni-in ah lunggulh mahmah ing. Bang hang hiam cih leh ei pen i buaina, ei i thupha ding lian, ei i thupha ding lian tawh kibuai. In ah i minam thupha ding, minam thupha i cih pen nang le kei i cihtakna tungtawn panin ah minam thupha hong luang ding hi. Nang le kei in Pasian i itna tungtawn panin ah Pasian in ah minam sungah thupha hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah, en i awlmawh kei leh Pasian zong mawhsak kei ni. Pasian in hun hong pia maw, hawlpi khat hu Pasian in ah. Tu-in ah kigenkhia, ni 100 le ni 10 bang Pasian in ah hun hong pia khin. In ah, tuni-in ah Pasian i minamte mi khut sungah i kam a tun leh tuni-in ah Pasian zong mawhsak ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh nang le kei in ah i minam thupha i ngah theih nadinga dal lo. I Zogam galkapten a zawh kei leh zong ei i na amau mawhna hi lo hi. Tuni-in ah a mawh pen nang le kei hi. Hi ding i hih manin ah tuni-in ah, piakhia ciat ni cih, piakhia khin ni ngei, khatvei piakhia khin ni ngei cih piakhia lo a mate. A kisap leh piakpiak ding hi mai. Tua khit ciangin a kisap leh zong khatvei thu i nget tawh a pian kei leh zong nakpi taka nai khat a thu nget, i thu i nget a pian kei leh zong nai nih thu nget ding hi mai. Nai nih a pian kei leh zong i vekin ah bokin ah i minam a dingah antang a thu nget ding hi ta hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah, ei i Pasian thu upna pen ei ang sung bek dingin ah Pasian thu um kei ni cih tuni-in ah, hong gen nuam ing. Ei i thupha ding, innkuan tengin thupha a ngah nading bekin ah Pasian zong kei ni. Nang hangin ah, na minam in ah thupha a ngah nading, thupha a piak nadingin ah Pasian zong ni. Ei in la thupha ngah ding, i minam in la thupha a ngah theih nadingin ah gamta kampau ni ci. Tuni-in ah, a sawt loin i lawmten planning nei hi. Khang lo ni. Tuni-in ah nang le kei i khan lawh kei leh mite in ah i gam sungah thu hong nei taktak ta ding hi. Mite in ah hanciam hi. Tua pen zuau hi lo hi, hong tung ding hi. Hong tun ciangin ah mite mawhsak kei ni. Nang a mawh hi teh, kei a mawh hi maw cih ciangin ah tuni-in ah tuate a pian loh nadingin ah a hun om lai ahih manin ah tuni-in ah i lungsim, i ngaihsutna, i sumte sungkhia ni cih tuni-in ah ken tawmkhat hih teng tawh hanthawn nuam ing ei. Lungdam lua ei, Siamah Tawi Lun. Nakpi takin ah thupi ei. Zomite in ah deihsakna le itna tawh thuman thutak hong hopkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam in ah. I theihsa mah bangin ah tuni fanzonna zong hi in ah, tak ciangin ah Zogam sung thupiang genna le i Zomi movement tangkona zong ahih manin ah tuni in ah, hih page a follow nai lote zong limtakin ah na na follow sak un cih tuni in ah thakin ah kizawn pha nuam hang in. 10,000 kim in ah follow kinei ta. In hih sangin ah i tam zawk theih nading le i picin zawk theih nading in ah follow nai lote na na follow sak un la. Tua khit ciangin ah ZNV ah a lut nai lo peuhmahte zong a manlang theithei in ah ZNV ah hong lut un. Zogam sungah Pawite le CC te i planning khawng tua Siamah nu gen mah bangin ah mite i vaihawmna le geelnate ngaihsun in ah Zomite manlang theithei in ah, kipawlna hah taka i din zawh nading hanciam mengmeng ding hi hang. Tulaitaka thutuam latuamte tawh buai lo in ah tuni in ah Zomi movement, Zogam movement le Zogam a kem a cing, Zogam galkapte a hu a panpih tulaitakin ah ZPCC manlang takin ah i phungvu le manlang takin ah i Zogam hong pal lun ding cih phawk in ah, ZNV a lut nai lote zong in ah, manlang takin ah hong lut un la, i lucky draw te a kipan in ah hanciam in ah tha la ding hi hang. Tua ciangin ah 1 million project zong, manlang a i ngah zawh nading hanciam ni, a kuamah tek in ah thasan khawm ni. Tu in ah Pu Henry, nang gen nop na nei hiam o? Den a i thuzakte tawh kizui in ah genna tuamtuam ahi zongin ah, galkap mangte lam panin ah comment nate mipi tungah hopsawn ding ahi zongin ah, a kilawm a kituak na sak khawng om hiam o, Pu Henry na om hiam o? Na lem mah leh kam khat kam nih nang zong gensak inla. Tua mah bangin ah guai, leitung kiu li a om Zomite a diakdiak in ah India gam sung bang zong Zomi kitam mahmah ahih manin ah Mizo gam sung hi ta leh i ZPCC fundraising tanupipa, sanggampa zong na na contact unla. Tuni in ah India Mizo gam sunga om Zomite in ah ZPCC nasepna ah ma nong pankhop ding uh nakpi takin ah thupi ding hi maw. Tua ahih manin ah i Zogam i ding vei ing i cih leh tuni in ah Zomite sisan, tuni in ah Zomite mah in ah i vaihawm loh, i vaipuak loh a phamawh ahih manin ah diakin ah Mizo gam sunga om Zomite hong hopih ing ei. Na dam tek unla, tuni in ah Zogam a dingin ah ma pangkhawm ni. A beisa nong piakkhiatna uh a diakdiakin ah Zogam cialpi sung bangah Mizo gam pen a thahat mahmah le piakkhiatna lamah a etteh huai mahmah khat ahih manin ah, tuni in ah diakin ah Mizo gam sunga om Zomite hong hopih ing ei. Thasan khawm in ah ma pangkhawm ni ei. ZPCC mah tu laitakin ah a sawt lo in ah Mizo gam sunga omten zong thu hoih thupha hong za ding hi uh ci ei. A sawt lo in ah hih i page panin zong thu hoih thupha genkhiat ding le tangkokhiat ding Zomi Movement pen nakpi taka tam maw. In ahi zongin ah tawmkhat hun hong kingak lai, hong kigenkhia nai lo ahih manin ah thu pen Pasian hong hehpihna tawh i ZPCC maban, i Zomi Movement maban pen limci mahmah. Alliance tawh ahi zongin ah gengen leng in ah hong kitel khawak in ah gen lai kei phot ni maw. Theisak nuam mahmah ding, im khikhe lai phot ding. Ci dan hi phot bawk ei, Pu Henry, dam hiam uh? Tak kheh cin ah hong awng to gawp dih uh. Phaizate pau le kai vak ke ci lo in ah deihtakin ah hong awng to gawp dih uh. Hello, hello, hello. Zomi dam hiam uh? Tun taka siama Tawi Lun ahi zongin ah chairman pa Thawng Zam i gente pen i tel hiam uh? I um nai kei lai hiam uh? Um pipi a kipia nuam lo in ah mi khut a gul man nuam dan in ah ZRA le te in ah Zogam bit nading, ZRA le te mawhpuak hi, ahih kei ZPCC te mawhpuak hi na ci ngam lai ding hiam? ZPCC le ZRA le te in ah Zogam bup amau tungah om hi, amau sep bang hi na ci ngam lai ding hiam? Hi lo hi. ZPCC Fundraising Committee te pen i Zogam bit nadingin ah piakkhiat nopna na neih khak uh leh ko pen lei bangin ah, gun lei bangin ah i galkapte kiang a tun theih nadingin ah lei banga a om hi ung a, hong genkhia hi lel ung a, tua ban om kei leng na piak nading uh zong om tuan lo ding ci-in ah piak theih nading lampi hong honsak ka hi uh. Ko bangmah hi lo hi ung. ZPCC nuai-ah fundraising committee om in ah, department om in ah, tua nuai-ah ZPCC fundraising committee kici in ah branch thumna bang kihi. Kote nong muan vua, ahih kei leh i galkapte bek hi ci-in amau le amau tua cinte cih khawng tawh na hih leh a nih veina i khialh hi ding hi. A thum veina ci zaw ni. A khat veina bang om hiam cih leh 1900 ma in ah Zomite i kipumkhat loh manin ah, khua khat le khua khat i kilem loh manin ah, kilem lo bekin ah ei le ei kilai hi lo in ah, khua khat in ah Pawite sam in ah tuate tawh a khuapa ma a mipihte do khawm in ah, tua panin ah amau a ei teng mong zang in ah, amaute in bangzah ta in ah kiging uh hiam cih leh vaimim kan keu tawh um in ah a dimin pua in ah, ni gamlak ah om in, ni khat in ah vaimim kan keu khut dim khat hai in ah tui tawh mei in ah tua bang dan in ah hong pai in, ei mite in ah a kilem lo khuate ah khua khat hong zawn ziau in ah, tuate tawh kipawl in ah kilem lohpih khuate hong nawt mang to in ah, tua bang dan hong pai toto in ah, Hualngo tang i cih, Hualngo i cih mawkmawk pen a taktak a tua gamkuam khawng lak toh nau pen hih vapi dong a kibuai hi. Tua pen a khatna ah bang hiam cih leh i khialhna khat hi in ah, i pu i pate ginat lohna, a na kipumkhat loh man in ah, amaute bek hong zoi lo in ah, a eite mah in panpi in ah, lamlak in ah, panpi ahih man in ah, i gam bangtan hiam khat kilel in ah, mi hon khat pen tua pangkhat lamah salin tang in ah, Khalkha gam lam khawng mang ah pen tu laitak bang a omte pen ei pau thei lo in ah, ahi hangin ah a beh le phung a kikan ciang un ah, a beh le phung pen ei lamte na dan na hi uh hi. Tu khawng in ah pau zong kithei lo. Ahi hangin ah Zomite i khang, Zosuan, Zotate i ci diam ah, Zomite na hi kikeu hi cih pen a khatna i tangthu, i history, i pu i pate in na na gelh siam lo, na gelh khial lo ahih manin ah a khatveina Pawi gal kilel hi. A nihna i muh nadingah bang om hiam cih leh, i theih loh kal in ah CNA te tawh nidang in ah kipawl thei, kipawl khat dan in ah CNA kici in ah Chin National Assembly 2005 lai pawl in ah hoih tak in ah sa chuh kibawl in ah no gam ko gam ci in ah kihih napi in ah tua ah hi ei a i Sinai mual, i Sinai kempi hong pai uh in ah assembly nei in ah thu tampi tak kikum uh hi. Ahi hangin ah tua kawmkal ah ei mite pen a galkap a zong kiom lo ahih manin ah Kawl kumpite tawh hong om hong bang khat ciang un ah ei ut lo pipi, deih lo pipi in ah thatang tawh hong hi in ah i gam i lei ah zum hong bawl tawh, tua ciangin ah i gam i lei sungah bang a kem khawng bawlin sum lei sum zuakna lampite ah tax khawng la-in mi bawngkai, sialkai, gankaite khawng kiangah zong a kilawm lo zah dongin ah tax na sut in ah, na vuai in ah, na that in ah cih bang dan hong om toto in ah, tua teng pen a taktak in ah tua nangawn zong pen siang gen leng ah, tua hun lai a pat in ah kipumkhat in ah hi lehang, tu lai in ah Nuai U Tawnglan ci a kipat dan un ah, tua in a na kipan kha uh tua veng lam hi, Haimual lam veng lamah tua bangte bang ah na na sa in ah na hih leu zong ahi ding hi in ah, ken ka thuak kei nak leh cih lungsim tawh kiom toto in ah lawmte pen hong in bul mahmah, khuam hong kip tak in ah hong om to hi. Tua ciang zong en pen hih ci dan in kikoih in ah, tun a thuak hak mahmah khat ah nung lam in ah tukum nikum bul in ah deih tak in ah US dollar million a sim tawh project hong nei in ah, a eite mah bang in ah first a khatveina Pawi gal mah bang in ah eite i mipihte mah PDF te ei mite mah makaisak in ah tua teng tawh hong nawt to in ah mi a za a tul in hong kuan in ah, tua bang dan tawh kituak in ah, a tawpna bang om hiam cih leh, eite in ah amaute hih kha, amaute va beel kha ahih manin ah i Tonzang khuapi zong pen hong laksak uh in ah tuni dong hi. Kilakik zo nai lo in ah, kilakik thei nai lo in ah a kiciam hi in ah, tua kawmkal ah i lak zawh nading cih ci hangin ah, bang hangin ah ei mite in ah kisum kipia nuam lo, 1000 a pia hi leh a om sam in ah, 100 piak leh nasia kisa lua, 50 pia leh 100 pia leh pen i galkap sung vai khempeuh a thei ding kisa pah in ah, tu theih nop manin ah a pia hiam cih zah dongin ah kiom in, tua dan a kiom in ah i ngaihsut zah i a langlang zong kipia lo ahih manin ah, tuni ciangin ah bangmah mah kitang thei lo, kitang ngam lo ding sen hi, Zomite in i mawhpuak maw. Tua mah bangin ah amau a panpihte ahi CC nuai a omte zong in ah, CB nuai a omte zong in ah, Tuate kikhel thei tuan lo in ah amaute tawh hong pang in ah, den in ah i siate i siamahte gen mah bangin ah hong kuan le uh hih teng mah hong makai ding a, hih teng mah galtal sin hong om ding in ah, hih teng mah hong lomsih ding uh hi. Ngaihsut huai mahmah Zomite in ah, ngaihsut huai mahmah hi. Tu-in ah hong kuan kik le uh pen nungah i kido sangin ah nasia zaw ding hi. Nungin pen hua Tedim gam le Tonzang ciang hi. Tun pen Tedim gam le Tonzang ciang ah ei om lo in ah, hih Gungal kuam, Cikha kuam ah a kiom hi in, tuate hong kuan to lai le uh bang cih ding ei. I unau i sanggam i khuapih i tuipihte galtai lingling le no bang ci ding, nuam veve ding maw? Bang hang pia lo ding, i neih sunsun i piak kul hi, kisuk kul hi, 1000 2000 piak kul hi. Tuni in ah ZPCC ah deihtakin ah hong piakhia kik un. 10 million, 1 million project pen kiman nai lo ahih manin ah, 1 million project pen man nai lo ahih manin ah, 1 million project sungah nong piak uh leh certificate zong kipia ding, appreciation certificate zong kipia ding hi, pahtawina. Na pu na pa na ta khang tampite in tua na piakkhiatna pen, nidangin i pu i pate in ah mualsuang ci-in ah i khuanawlte a kihi in ah, sep le bawlte, samat zahte cih banah kitangkona, kiphatna i ci diam ah, kiciaptehna mualsuang na nei uh hi. Tuate pen a hun tun ciangin ah a mualte kitam in ah, siamang in ah gamlak suak lel hi. Tuni in ah nong piak ahih leh na piak zahzah pen nang kiangah a lai zong om ding a, Google ah zong om ding a, leitung bei dong na tate na tute in ah, aw ka pa'n hih zah sem maw, ka pu in i gam bit nading hih ziang na sem hi maw cih pen a mang thei lo dingin ah ciaptehna a kibawl hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i galte pen i kong liang tung ta, inn sung a tung a pawlkhat om a, i kel kong a tung pawlkhat om, i inn tual a pawlkhat om a, pawlkhatte pen i inn lim a om in ah, pawlkhatte pen i tap tung i pial khang ah hong om hi cih pen i phawk ding hi. Bang hangin ah i gam i lei a dingin ah hih teitei lai ding hiam, bang hang piakhia nuam lo ding hiam, bang hang kipumkhat lo ding hiam? Zomi a it cia common enemy a nei khawm teng zong bang hangin ah kigen siasia in ah a hoih lo lamah kidem ding hiam? A hoih lamah kidem ding hiam? Kiniamkhiat vek ni, makaite thu mang ni. Makaite thu i man leh Pasian in thupha hong pia ding, i kilem lohna in ah i zakiatna hi. Tua ahih manin ah tu laitak hun om hi, kha khat kha nih sungin deihtakin ah sum piakhia un. Sum honpi khat nei lehang, van lei lehang, tua tawh ahi ziau hi. Sum pia lo hi ciang a bang ci ding? Kuan sum pia ding, vantung panin vantung galkapte in ah thau hong khiat ding maw? Amau hong seppih ding maw? Hong seppih lo ding hi. Nang le kei na pan kei peuhmah leh, nang le kei na piak kei peuhmah leh, i neih i inn lamte khawng en ah, internet khawng ah hihkhia zuahzuah in ah, a taktakin ni khat ni-in hihte khawng i sih ciang a bei ding lel hi. Thupha hoihtakin ah i Zogam bit nading a na bawl pen in ah Pasian nasepna hi. Biakinn sungah thugente pen Pasian thugenna bek hi ei. Pasian nasep zong hi khol lo hi. A gen om ding hi, a genten zong i mipihte i gam i lei a bit nading i sep ding tua thupi hi. Pasian a dingin ah na innsung na khual masa in ci hi ei. Innsung cih ciangin ah na gam na minam hi. Na innsung a bit nading cihna hi. Gal le sa in ah hong lak loh nadingin ah, gal le sate in ah na huang hong sukkhap loh nadingin, na lupna na nupa uh a, na nu na pate i na lupnapi uh zanlam ciangin ah i lawmten na lupna teng hong phelsak hi ei. Nan buk pen hong kiphelsak hi ei. Tua ahih manin ah ngaihsun mahmah ni. Na thuk teng pen lawmte in ah, mite in ah hong satpaihsak khin hi. Tun hong satpaihsak lai ding hi. Tua ahih manin ah Zomite zan ni sangin ah tuni in ah i kigawm khop kul ding. Nung kha sangin ah tu kha pen i kigawm khop kul ding hi. Nungkha in ah 1000 pia khinsa na hih leh 3000 bang i piak kul ta hi. Tua lo in ah i Zogam pen kikem zo lo ding, kibitsak zo lo ding hi maw. A za khempeuh in a za lote nangawn tel ni, hoihtakin ah i gam i lei a dingin ah i pan kul ding hi ei. I gam i lei a pan kul ding hi. Zomi kici khempeuh mawk om kei in ah deihtakin ah pang ni hang. Thungetna tawh hong pang ding a, thagui thatang tawh a pang om a, sum le pai tawh deihtak a i pan kul ding hi. Na thungetna uh le na sum na paite uh i Zogam in ah hong lamen hi. Na sum na paite uh, na neihsa na lamsate uh Zogam in ah hong ngen hi. Tua na piakte uh tawh i Zogam a phut ding hang ci. Tua ahih manin ah Zomite bang hangin ah kiphasak ding hiam, kithutuah sawm lo ding hiam? Zomite in, mite in pia na, ka vengte in pia na cih sangin ah a piakhia kituh ni. Nang na piak le nang a pia hi cin, mi piakte pen a pia khinsate in pia khin mah. A pia nai lo tengin pia ding a, a pia khinsate in zong piak beh lai ding hang cih tuni in ah hong cial ning ei. I sep theihna tekah Pasian in a pia thei dingin thupha hong pia hen. Zomite, Zomite thupha, thupha, thupha. Lungdam ei. Ia, ci phot ni kei zong. Sia Thong, hong ngap kik ning ei lawm. Lungdam ei, Pu Henry. Nuam hang ei. Tuni in ah gam le lei in a veina tawh i genkhiatte nakpi takin ah thupi. Hih lai-ah view zong hong kibel laplap in ah. Kim Boih Pasian tanu, denai thugente i za hiam uh? It's 5 o'clock. Zogam galkapte mun le mual teng lungdam bawl ma, Christmas ma in ah CC in ah zialto gai ding cih Zogam sung, Tonzang gam sunga Zogam galkap teng notkha ding, zialto gai ding cih planning nei ahih manin ah tua thu tuni takin ah kitangko in ah bangbang ahi zongin ah ZPCC nasepna manlang taka phungvuh a i pankhop ding cih i thubulpi hi ei. Tua ahih manin ah Zogam in ah hai bang nangawn ngak hi cih thulu tawh tuni tak thugenna kinei to ciatciat hi in ah, i maban pen vaisah mahmah ci pen Zomite in ah i theih ding nakpi takin ah thupi hi maw. Tua ahih manin ah dena ka gen sam mah bangin ah fundraising committee tuamtuam in ah fund a zong phial ahi zongin ah tuni ciangciang ZPCC vaihawmna le ZPCC piakkhiatna bek mah tawh Zogam galkapte nungta in ah kalsuan in ah vaipuak lau hi cih pen mipi khempeuh in ah i tel ding nakpi takin ah thupi hi. Mailamah a kisam bangin ah hilhcianna, gencianna hong kinei lai ding a, tua bek tham loin ah i ZPCC maban zong a sawt loin ah maikal sung bangah thangah huai thu tampi tak, khantohna tampi tak le thu tampi tak gen ding om ahih manin ah thu hoih thupha Zomite movement pen limci takin ah hong kitangko ding hi. In state kumpi level dong tawh nasep khopna dingte a kipanin ah na lian tampi tak kivaihawm ahih manin ah Kawlgam sungah taiyinta thautawi tuamtuamte tawh kizom dimdiam a nasepna ding i vaihawmnate a beisa, i vaihawmna tampi takte tu-in ah kong the kiphaw to ziahziah ta ahih manin ah thu hoih thupha tampi tak maikal sungah i gen ding om ding ahih manin tuni-in ah ZPCC hong kihel nai lo, ZNV hong lut nai lote zong manlang theithei nong lut un. Tuni-in ah ZPCC a phuk nuam a gen siasiate thu le la na um peuhmah nawn kei unla tuni-in ah Zogam galkapte i tung pana thuman thutak hong kigenkhia thute pen hih lai-ah mipite zak dia hong kihawmkhia ahih manin ah zuau thu kihel lo thuman a kigen to ciatciat hi-in ah Zogam sungah April kha sungah kipan May kha maw, Pawi gal hong lut a kipanin ah i live neih pen tu-in ah nitak 121 hong hi ta in ah gam le lei in a veina tawh i maban a kizom toto ahih manin ah kuamah lungkia loin ah thasan semsem ding hi hang. Hih lai-ah dena thu le la tuamtuam zakna tungtawnin ah Lunghihmawhna ahi zongin ah hong kuppih thei ding Pu Hau Mung na lem nai hiam aw nang? Na lem a leh hong dawk kha inla, na lem nai kei leh lah nong na ngak lai nung in ah, tua kawm in ah Siamah Tawi Lun ahi zongin ah gen nop lai om hiam aw? Gen nop lai cih zong bel om kei in ah, a dik a pen mate. Den a, a kigen khat ci ni maw? Training man pawi khawng om ding, Christmas tawh kinai ahih ciang a e. Zomite in ah i man ciang i gualzawh ciang a pen khawng, gan khawng kigo nuam ahih ciang a, a lopsak nuam khawng om leh zong maw? Tua zong a piakhia nuam a om leh zong hiah kigelh thei ei, sawt nawn lo ding maw? Tua ahih ciangin ah hih training ah pen mate. Aw, tutung a training vuak ken ah, bawng khat tawh ahi zongin ah, vok khat tawh ahi zongin ah, lopsak nuam ing a ci om leh zong maw? A lusin nuam mate, a lusin nuam a om leh, tua zong hiah kigelh thei maw, kigen, kipiakhia thei cih zong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh gualzawh pawi maw? Ci ni galkap kunsinna, tentanna, zawh pawi zong khatvei kinei kik leuleu ding maw, Topa thupha tawh. Hi ahih ciang a, tua sungah a piakhia nuam khawng i om zenzen leh zong maw, kipiakhia thei hi cih, hih ni in ah, tua khit ciangin ah tuni bel mate, i piakkhiat loh phamawh hi ta maw, i piakkhiat loh phamawh ahih ciangin ah, comment sungah zong gelh ni, tua khit ciangin ah, piakkhiat loh a phamawh hi ta mai maw? In ah nang na piak kei leh a hi thei nawn ngiat lo hi mai. In ah tua ahih ciangin ah i piakkhiat ding hi mai ka cih ciangin ah i neih loh tawh kisai hi nawn lo maw? I neih loh tawh kisai hi nawn lo. I an bang ngawl zawzen a mate i piakkhiat ding ong hi kei ta hi cih pen i theih ding. In ah den a ka gensa mah bangin ah, bang hang a Tonzang gam lasak lawmlawm hiam? Bang hang a tu in ah i Zogam buppi lasak lawmlawm ding hiam cih pen ei i piakkhiatna in ah ong ngak ta maw? Tua ahih ciangin ah tu in ah i piakkhiat kei leh, tua ciangin ah a diakdiak in ah, hih min, thautawi, ci mai ni, Zomi thautawi ten zong i theih ding ah pen bang hiam cih leh, a dang ten ah Zogam sungah nidangin ahih leh bel Zo a huh a na pai vua leh bel, na paulap ding uh zong i Zogam sungah, Kawl galkap zong mate om kha thei mah inteh. Ahi zongin ah tu in ah na kuan lai vua leh bel, Zogam galkap om nawn ngiat lo ahih lam zong mate, a makai pawlkhat in zong i theih ding thupi. Tua a kuan teitei vua leh zong nakpi taka mipite i pil ding thupi maw? In ah tu laitakin ah Zogam sungah ei i buaipih ahih leh pen mate, en zong i, tu laitaka mate galkap i deih loh manin thawlanzite zong tha pia mah hang. Ahi zongin ah, i minam a dingin thautawi i hih leh mate, tuni in ah, tukum, hih i Kawlgam buaina hanga thautawi i hih zenzen leh pen, Zogam sungah a diakdiakin ah CC te hong kuan zongin ah ei mite nong kuan nawn loh nading uh zong thu mang mate. Ahi in ah no i ngimna tupna pen na kalsuanpih unla. Ahi zongin ah Zogam sungah pen tu laitakin ah Tonzang Cikha ah galkap om nawn lo hi. Tua ahih ciangin ah tua pen nong buaipih khak loh nading uh zong nakpi takin ah kithum hang maw? Bang hang hiam cih leh minam it i cih ciangin ah, minam it i cih ciangin minamte a dingin na sem ding hi hang. Minam it, minam a dingin sum pia ahih leh tua a sumte pen, tuni in ah i sum piak pen pawlkhatte in ah minam a dinga sum pia om ding maw? Pawlkhatte in ah tu laitaka, banga Kawlgam buaina hanga sum pia om ding. Tua ahih ciangin ah Kawlgam, tu in ah, Kawlgam buaina hanga sum pia, sum dong i hih leh tuni in ah hangsan takin ah ong genkhia ung. Bang hang hiam cih leh tu in ah, amau i planning ah pen ahih leh a sawt lo in ah, Zogam ah galdo ding hi cih planning nei maw? Tua ahih ciangin ah Zomi thautawi peuhmah in ah tuni in ah, hangsan takin ah kong genkhiat uh bang hiam cih leh Zomi, no i tulai i Kawlgam buaina hanga thautawi na hih vua leh Zogam sungah tua a tupna a sawmna vuah galkap, Kawlgam galkapte om loh ahih manin ah lungua a makai in le Zomi kici limlim pen nong kuankhiat loh nading uh tuni in ah hangsan takin ah hong genkhia hi ung. Tua ahih manin ah tuni in ah i sum piak mipite zong pil ding hi hang. Mipite in zong i piakna ngaihsun ding hi hang. Tuni in ah PDF tha pia mah hang. I minam adingin na hong sep leh, mate, ZPCC bek tha pia kei ni, PDF zong tha pia ni. Bang hang hiam cih leh i minam adingin i kam hong hut leh tha piak huai lua hi. I panna tekah pang peuh leng, PDF te zong a panna Zomi adingin hong pan lak leh, tua pen kihu zo ding. ZPCC in zong hong pan leh kihu zo ding. Tua ahih ciangin ah tuni in ah a beisa hun in ah na theih lohna hangin zong hong kalsuan kha mah nuteh maw, tua pen bel i theih lohna hangin zong a kikalsuan lua hi. Kimaisak hang maw. Ahi zongin ah tutunga pen a makaite, a makaite ngiat zong hi teng panin ah bang hang hiam cih leh a makaite in zong tu in ah lawmte in planning nei a hong kuan taktak leh na Zomi, Zomi na hi a, na hih leh PD, hih i Zogam, Kawlgam buaina hangin ah PDF a sem, ahi zong Zoland a sem na hih leh tuni in ah tua buaina hong om ciangin ah lungua hong kihel kei un cih tuni in ah hong genkhia nuam ing. Bang hang hiam cih leh Zogam leitang tungah tu laitakin ah Cikha ah galkap lungua om lo hi cih pen na theih kei vua le zong a thu a pian ma in ah na kan un la. Tua ahih ciangin ah Zogam Cikha gam sung, Zogam kual sungah galkap om lopi in lungua nong kuan loh nading uh, ma nong pan loh nading uh. Tua pen tadih hong kipia khol hi cih pen maw. Tua ciangin ah no i tup le no i sawm ahi pen, ahih leh pen Kawlgam buaina hangin ah a tum a sawm na hih man un ah. Tua ahih ciangin ah tua lamsangah nong buai khak loh nading uh zong maw. Tua pen tuni in ah hong kithum hi. Bang hang hiam cih leh i kam, hih i kam i cih pen ei kep ding hi maw. Mipite kep ding hi lo. Mipite na tuni in ah a thapiate in zong nakpi taka na mipite uh, mate na galkapte uh pen tu in ah hoih taka thu nong hilhsak nading un zong maw, hong kingen hi. Bang hang hiam cih leh no i thapiakna, no i hanthotna tawh amau a kalsuan ahih manin ah tuni in ah hih tua buaina pen hong pian zenzen ah ahih leh pen tua Zomi a kici peuhmah pen Zogam galkapte a om lohna munte ah nong kuan loh nading un ah tua pen hehpihna tak tawh hih mun panin ah tuni hong kiphawksak hi cih zong tuni in ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh piakkhiat napi hangin ah, bang hangah ei a dingin ah tu in ah na sepkhelh uh zong tampi tak om e. Bang hang hiam cih leh en i muhdah, hih galkapte i muhna pen, i muhdahna pen a dang hi lo e. Sum tampi tak a khawn, hong ngetna uh maw, kuli i puakna hangah a kimudah ai ve. Ina no tua sangah banga le Zogam sungah nong suk zawk uh ciangah thek tampi tak nong lak uh ciang mipite a dinga, mipite a hu ding, a kem dinga hi hi lo i hi hiam cih pen maw, i gamah nek ding nei lo. Tun nunga ka gen, ken na sa mahmah e maw, a piang hiam, a piang lo hiam ken thei lo. A hiangin ah kipost khia ai ca piang ding. Mi in ah a lu pan ah a puak uh van tawh ni tha pen no 2000 bang ngen ngam cih pen mate. Tuni in ah ngaihsut huai lua e. Tua i ca tuate a mudah hanga galkap a do hi ve. Tuate i huat hanga galkapte a mudah hi ve. Tua hi leh en tuate i sep leh tua i muhdah galkapte tawh ei kibang lo ding i hi hiam cih zong ngaihsut huai maw. Tua ciangin ah a diakdiakin ah a dang tuate bel tha ba dawh. Ahi zongin ah tua buaina hong om zenzen a leh Zomi a kici galkap peuhmah nong kuan loh nading uh, nong pan loh nading uh. Na theih ding vuah, Cikha gam, tua gam sung khempeuh ah tu laitakin Dalkhai e zongin ah galkap khat zong om nawn lo hi cih pen thei unla, tua dingin ah lungua hong kuan kei un cih tuni in ah hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Hi luai, hi luai. Na sia ei, na sia ei. Tua nong genna le tutunga CC te planning i gen vet kizom in ah, a beisa in ah Laitui khuakhung ah Muallum kikapna zong Zomi tampi tak pen bel galmai ah hong kuan mawk uh in ah, tua lai ah luang le ban tampi tak bei ci pen i theihsa. Hi in tun zong hih planning pen lungdam bawl ma banga amau a sem nuam uh ahih manin ah, tua Sia Mang Tawi Lun hong gen mah bangin ah, Kawlgam buaina hanga thautawi Zomite i kihel het lo dih pen nakpi takin ah thupi mahmah dih hi. Ei le ei, ci le nai i kisuah a, nuntakna i bei hangin ah khantohna i metna dih zang khat zong om lo ahih lam pen nakpi takin ah kitel hi. Min Aung Hlaing zong ei le ei kikap manin ah kia peuhmah lo dih ci pen i theihsa ahih manin ah, minam dangte, CC te nuai khawngah amaute khemsa in ah kuamah i tat het lo dih pen nakpi takin ah thupi mahmah dih hi cih tuni in ah itna le deihsakna tawh kigen phapha hangin. Tua khit ciangin ah siamahnu kiangah ka dot nop khat om in ah, tu laitaka Zomi sungah a kimakaisak mahmah khat in ah, tu laitaka Zogam galkap mangte khat gensia in, sum le pai vai tawh thuman lopi in ah gensia in ah, hih vai tawh kisai in ah, hih bang dan a Zomite makaite sum le pai vai thuman lopi tawh gensiatna pen bangci bangin ah nang na ngaihsun hiam aw, siamahnu? Zomi sungah hih banga zuau phuak a, mi khat mudah mana zuau phuak tawm a makai hi lai maw? In hih bang thu pen bangci sa na hiam aw, tua na ngaihsutna khat hong gen dih uh. Tua mate, makai khat sum man lo a sum ne cih khawng mate, makai khat in gen sawn cih pen maw? Kei i muhna ah pen, ken sum ka guk leh, ken sum ka nek sim leh maw? Ken ne sim ka hih ciang, kei kisuang ka hih ciang a e, mi a mawh hi ziau ve, kei i ngaihsutna maw? Tua ciang ken ne sim kei leng ken mi ka makai khat zong ngawh lo ding e maw? Tua ciang a gen penpen in ne sim hi lel e, kei i muhna maw? Aman ne sim ahih ciang a amah kisuang in a, a makaite ngawh hi ziau. Tua ciang a na pen i nek loh khat, i sep loh khat pen mate, ki-awlmawh lo e. Ahi hang a i hih sim khat pen ei kisuang kilongchong lo maw? Kisuang i hih ciang a pen dot loh thugen a cih dan a maw? Dot loh thugen a cih dan a e, a kigen hi mai, kei i muh dan tua hi ziau. Kitel ei, kitel ei. In Zomi sungah tu laitakin ah popular mahmah kisa in ah, makaite khat peuh muhdahna tawh zuau phuak a, sum le pai vai khawng ahi lopi gen cih mawk pen bel a kilawm het lo thu ahih manin ah, mailam ah makai hi lai in ah tua banga zuau phuak ngam cih pen sawt kikhom het lo dih ahih manin ah, mailam ah a kisap leh zong tua gen nu bang pen kei bang a min a zong a gen kha ngam lel hing maw? In hih dante pawl Zomite kisiat nadih leh makaite muhkhelh nadih in ah, mi tampi takin ah makaite a etkhelh nadih in ah vaihawmna, zuautatna ahih manin ah mailam ah hong kidop mahmah dih cih hih lai panin ah warning pia nuam ing. In mailam ah thu le la hong om lai peuhmah leh a min a puam pen a genkhia dih hi ta. Tua ahih manin ah makai mi maimai khat hi leh zong phamawhsak ing. In makai a kisa a, kusale khat kinei a, a pau saisai kei khat ahih teh mailam ah hong kidawm mahmah hen cih tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ing ei. In tua hi na gen tawh kizom vet in ah maw? Kei bang bel thu ka theih ciang a e, tun tua bang pen hi leh, i ci mai ni, tu le tu in ah a min a gen ding bel hi kei in ah, tua bang hi leh pen kei bang bel thu ka theih khat ciang a pen e, man hi man lo hi ci a kang cetcet hi in ah, tua pen lettui a ka kihona bang uh hi leh pen mate a zuau taktak ahihna kitel e maw? Tua ahih ciang a pen kei bang bel a zuau taktak ka telte pen bel im lo ding e maw? Tua im lo ding hi ziau e maw? Tua ahih ciang a, tuhun ciang a pen zong kipholak hun hi ta e, ki-ip-ip hun hi lo. Zomi thukhual kitam lua i cia, Zomi thukhual i tam luatna hang a Zomi sungah buaina tam maw? Tua ahih ciang a i thukhualte zong pen hoih mah e. Ahi zongin ah a hoih bek a thu i khual ding zong Zomi sungah kisam ta maw? Kician mahmah ei, kician mahmah ei. Tua hi leh Pu Henry, tu laitakin ah, den in ah, galkap sung lamah i muan i suante tawh zong kiho khawm hang in ah. In tu laitak a kipawlna ahih kei leh fundraising tuamtuamte in ah hong gen, ZPCC dinmun ahih kei leh ZPCC hong gensiatnate khawng uh ahi zongin ah, tua bang tua bang gen hi ci-a zuau phuak a, a genkhiatnate khawng uh nang i muhna dan khat a tomkim cingin ah nong gen thei diam uh? A diakin ah i galte, C movement te pawl in ah, CB a zong in ah, CC nuai a omte in ah, deihtan hong gen zong in ah, amau ai dingin ah kam gen thaman lo. Siang gen leng, tua nong gen ka kong dawn ma in ah, tu laitak i phel toh khau kihual khat pen, mite i, ei mi mah i CC nuai a om, CB nuai a omte in ah, nidang in ah, tuma kum khat kum nih lai a pat in ah, zuak cih takin hong zuak in ah, propaganda ei a mipih, a Zo mipihte mah a deih man in ah, zuau phuak in ah, Kawl media khawng ahi zong ah, thautawi tuamtuamte, Tayinta thautawi tuamtuamte kiang khawng ahi zong ah, i maban om lo dingin ah deihten khak theih tawp zan khak in ah zuak cih takin hong zuak in ah, ZRA cih pen a koimah tang thei lo dingin ah, van zong mal khat zong ngah thei lo dingin ah, mi khempeuh in phuisia in ah, Tayinta dang khempeuh in ahih nadingin ah, khem cih takin ah zuau phuak in ah propaganda a na pia uh in ah, tawlkhat pen amau hangin ah mi tampi takte in ah a zaten pen na um in ah, ZRA galkapte pen India mite hi, India border security te hi, beng cing uh hi, India mite hi cih khawng dan ah ahi uh pen, tu ciangin pen damdam in kiphel to in ah, mite in ah Kawlgam mi in ah, Tedim gam panin ah Zomi sung panin ah Zomi vive ahihna a theih ban uh ah, amau cih bangin ah galkapte tawh la kipawl loh lam pen mite in hong thei ta in ah, amau cih bangin ah beng tawh kisai pen beng cing lo, beng cin pen tha pia lo hi lam pen zong amau hong tel e. Tua ciangin ah tu laitak bang pen khatvei deuh in ah i makaite bang, tu teng a zinnate bang uh ah, mualtung mite tawh kiho theihna lakah tua denai cih mite hong telkhialhnate khempeuh pen Pasian thupha tawh zuau thu gen a hong hihna teng khempeuh pen tu-in ah ei i diktatna pen kiphelkhia to in ah mi khempeuh in ah hong tel toto in ah, amau gensiatna, amau hong zuaknate in ah ei hong tel in ah, a gen a zuakte pen tu-in ah, muanmawhna, muanlohna lampang in ah mu ta uh hi cih pen kei bang mu ing. Tua pen ei i enemy i ci diam ah i gal taktakte ci ni. A nihna, tua i gen nop ah gal a nei khawm, C movement, C te a langpang khawm te hi in ah, ei Zomi movement sungah i hih ciangin ah, makaite hawmthawh in ah ahih kei leh, ZPCC nasepnate hong min hoih pian, nasepna hong lianto in ah hong hih toh ciangin ah, hazatna zong ah, suksiat nopna zong ah, keng kisiahna zong in ah, a om kei pen i cih bel a taktak in ah, Pasian mai le i Zomi i pusa mai ah mawhna lianpi tak nei ding uh hi. Pasian in ah thu hong khen taktak ding hi cih pen kei bang mu ing in ah. A taktak tu ciangin ah tuni tu a pat pen hih a zakhia khempeuh in ah Zo movement, Zogam, Zomi movement ah a pa ZPCC ahih kei leh ZRA EC a support khempeuhte in ah ZPCC panin ah a support kha kei zongin ah ZRA le EC a panpih veve te hi le pen tuni a patin pen i pai dante, i zuau khuah dante pen ki-en kik in ah, ei le ei innkuan sung gensia hihna, a tawpna nang le nang a kibawlsia na hih lam pen nong tel ding uh pen kei bang deih ing in ah, tua bang lungsim nong neih guai leh makaite bang pawl tuamtuam om hang in ah, tua zong a sia ci hang in ah, a hiang in ah i neih man in ah ei le ei in ah boundary tek nei ding a, i sep ciat a sem ding in ah, a sem zo, a tam ngah zaw, a pia zo zaw kituh in ahi lehang, kituh cih ciangin ah nuamkhum kilawn in ah i neu lai in ah, tua pen kibawh gawp in ah kituh gawp cih sang in ah, tua dan sen hi lo a, i septe pen ei mun pan i, bangci dia i kuat panin a hoihtak in ah zong ciat in ah i ngah zah teng tawh i Zomi Movement, i ZRA le te pen pia in ahi lehang, i lungsim minam it taktak in a leng pen support group pen i kibat loh hang, i min kibat loh hang in ah, kuamah kigensia ding ahi zongin ah, kuamah kikeng kisiah ding cih pen om kei in ah, a beisa hun a bel ZPCC in pen kithuak in ah kigen het lo in ah, uzaw dan khat in ah ki-om in ah, uzaw lungsim kinei in ah, i cih bangin ah ZPCC cih pen kumpi dan in ah future Zomi Parliament, Zogam government ding khat a pai mah bangin ah, i zak pen tam in ah deihtak in ah i makaite bang ek kha zen in ah zuaupi tawh kihi in ah, ahi a tua ciang pen i makaite a ding haksa mahmah napi in, Pasian hehpihna tawh cillum tawh kival hi a, tua bang na kipai toto in ah, nidang in ah siak ciang i hih leh tukum ciangin pen khuk ciang kito a, zan lam ciang a sawt lo in pen kawngtan in ah kikal to ding a, deihtak in ah kihi to ding hi cih pen, tua ahih manin ah na gensiat leh na tangthu hoih lo lel ding in ah, gensia lo in ah nungthuap in ah a pil a siam na hih leh ZPCC tawh pangkhawm inla na semkhawm lehang, nidang ciangin ah Zogam i ngah ciangin ah a no teng mah zong Zogam ah Parliament khawng ah a tu nuam na hi uh leh tu laitakin ah Zomi Zogam a dingin a sem taktak ZPCC te tawh mangpang khawm ung. Ma na pankhop theih kei leh zong, hih ci dan in ah a guk in ah no gen lo mi khat gensak in ah i kaikhia nuam vive na hi uh pen khial mahmah ding uh teh, khelh cihta khial ding uh teh. Tua i khelh bel i personal hi in ah, i minam bup in kithuak hi. I kithutuah loh hangin ah, dena ka gen masak mah bangin ah, i kithutuah loh manin ah Pawite gal i pu i pate in na lel in ah i gam i lei hong hek, hong la hek uh a, i kithutuah loh manin ah a no teng mah hong pang in ah, amau teng mah hong makai in ah, i Zogam, i Zolei, i khuate ah a Tonzang ahi zongin ah, a Tedim myone a Lentang khuam teng ahi zongin ah a kikhah suahsuak hi in ah, Zomite piangthak ni, i tangthu hoihtakin at ni. Tu ciangin pen tangthu kithei sitset in ah, hua Muallum kikapna bang ah zong, a makpa pen, ama i a makpa pen ei mi hi in ah, aw hua ka makpa ka mu ve ci in ah, a ZRA le lam pan in ah, ei a ZRA le khat hi in ah, a hua hong kuan a masa lampang ah, pi lam pan a hong kuan CC te nuai a om Zoland te pawl, tuate panin ah hong kuan in ah, aw hua ka makpa ahi ve, hua pa hong ka mu ve cih khawng zah dong hi in ah, Sungtaku tua kikap dih ta, khua khat a kikap dih ta, unau sanggam khat a kikap dih ta. Eite kikap dih peuhmah lo, i gal pen kua hiam i theih ding hi. No si le cin zong a ei teng mah a kigal ding hang a, nuamsa in ah hi leng a tukhawm, a dawnkhawm, a lamkhawm ding hi ciangin ah, mite sawltak in ah mihai in hong om kei un la, mite khemsa in ah lungmang in hong om kei un la, Zomi Zogam a dingin ah hong pang un. A nihna, den in ah Siamah Tawi Lun gen mah bangin ah, tu laitak Tonzang gam siah, Tonzang myone sungah galkap om lo, Kawl galkap om lo, SAC mal khat zong om lo hi ciangin ah, Tua sungah CC te hong lut leh amau ei SAC te san hong mudah zaw, hong ZRA le pen SAC te sangin a gal uh a koih, first priority a koih cih pen i thei. Tua ahih manin ah amau hong lut le hong lut phamawh lo. Zomi a kici peuhmah hong lut kei un. Zomi a kici peuhmah hong lut kei un. Nong lut peuhmah Pasian sial nek ding uh ci-in ah, i Zogam, i Zolei in ah, i leitang in ah, i guamte in ah, i singkungte in ah hong awh cip ding hi, hong awh lum ding hi. Tua khit ciangin ah na sih uh a, na man uh ahih leh zong, ahih kei leh na tangthu pen mi kua teng, kua khuate pen tua om a, tua ci, tua ci cih pen tu ciangin ah kitel mahmah ta ahih manin ah, nidang ciangin ah na khuapihte a ding lauhuai ding a, na innkuanpihte a ding lauhuai ding a, nidang ciangin ah na inn sung a ding lauhuai ding, na pawlpi a ding lauhuai ding hi cih pen hong om ding. Pasian in ah ZRA le EC pen tu-in ah hong phungvuh toto ding hi cih pen mi khempeuh in ah a mang uh ahi zongin ah, a bangin i sepna pen hong lian mahmah tektek hi in ah, Zomite piangthak un. Zomi langpangte pen hong piangthak un. Zomi a nasemte ahi zongin ah ZPCC te hong langpan kei un. Na sem khawm vek ni hang. Tu laitak hun hoih lai hi. Last chance mate. Na uh sung a khon a zi kei ta na pang khawm ding hang cih tua pen hong gen ning in ah, ahi ci dan in ah kuamah a Myanmar puam in ah ahi zongin ah tua le tua ci hi cih pen hih ZPCC makaite in ah a thei hangin ah tu ciang kigen lo in ah, nidang ciang nong khawl kei uh leh deihtakin ah a min a puam na kuan na tui in ah na bang hong kigen ding a, nua dingin ah lauhuai mahmah ding hi cih tua hong behlap ning ei. Pu Thawng Zam, nang nong dotna kong dawng kha hiam ah? Lungdam mahmah ei, Pu Henry. Nakpi takin ah thupi in tu laitak pen a diakdiakin ah Zomi movement a ci veivei, Zomi deih mahmah napi hangin ah, ahi zongin ah makaite khat le nih kimuhdahna tawh ZPCC bang a bei hi, ahih kei leh cabinet in ah phiat hi ci a kipan zuau bekbek tawh hong kikap, hong kigen, hong kizuak. Ahi hang tua pen zuau hi in, tua bek tham lo in ah cabinet tawh zong kimuhna le kihona tam veipi tak om in ah, cabinet in bang ciang taktak ah hong mu i hiam cih mipite tung panin ah mi khat le nih zuau genna pen a zuau uh ahi lam a kilat nadin ah cabinet te tung pan a na zak thu le late tawmkhat nong hawm thei lai diam aw? Tua khat request lai ing ei. Nang i theihna ciangciang, a kilawm ciang maw, dawn dia kilawm ciang hong dawng o. Bang ci di, a min le a puam le a thu, a topic i ci diam ah, tua lian bil in bel hong gen kei ning in ah, ahi hangin ah i cabinet tawh kisai, cabinet headquarter te tawh kisai pen le denai cih hua i tawlan ziong kipat khit ciangin ah, ei mite mah, i PDF movement te mah in ah, a site tawh kipawl in ah, deih ka hong gen sia in ah, i Zomi ZRA te deih takin ah propaganda a man lo in hong gen in ah, tayenta dangte zong in ah, a NUG nangawn ahi zong in ah, hong mang, hong thei, hong telkhial in ah, mi a uate gente um in hong telkhial tawh kibang in ah, i cabinet te nangawn in zong amaute kiangah a ei sung mah panin ah, ZRA supporter hi napi in ah, makai deih loh man bek in ah, a omte pawl in ah, bang zahta thu gen a, bang ciang tung hiam cih pen a taktakin ah ZPCC le i makaipipa-te thupi cing in ah Pasian in ah hong na panpih lo hi leh pen, ZPCC zong pen a kitang thei nawn lo ding a, ZRA zong pen a thaute khia in ah a dinkhawl ding zah dong in ah a om dektak hi in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, thu hong tel uh in ah, ei pen zong connection khat lampang a va hih khol lo in ah, hong thei nante cih ciang tawh i om in ah, thu pen a sia i ummawhsan a hong sia zaw dektak laitak in ah, tun pen a hun lap in ah, Pasian vaihawmna tawh deihtak in ah hong tel uh in ah, midang a i kizop sang in ah tun pen kizopna deihtak in ah hong nasia mahmah hi cih pen, tua zong Pasian thupha hi. Mizo gam bang in ah a gen ciang uh in ah, Mizo ramte bang in ah, CC te in ah, CB te in ah, Zomite, ZRA te pen gensiat cih a kimuh sim uh a, hua bang ei a, Mizo gam pan in ah kumpi ahi zong in ah, NGO a tuamtuamte a kimuh ciang in ah, ZRA bekbek gensiatna in ah nei in ah, ahi a tu ciangin pen i kimuh ciang in ah amau zong huate in ah i sungah divide and rule mate hong zang in ah, hih bang dan hong hih pen, amau thei in ah, amau zong bang hang in ah hih CC ten, ahih kei CB ten bang hang in ah hih ZRA te bangzah tang in ah gangster bangzah dong in ah a nih kimuh sim in ah hong gensia hiam cih zah dong in ah, i cih mah pan hihte khawng zong, Pasian vaihawmna tawh Pasian in ah a hun lap in ah na hong sem in ah, a hun lap pungman a hoih tak a, citak tak a, Saipi lam pai a kipai, kuamah kisawnawngkai lo, ei khawm a i hat loh hang in ah i pai pen Pasian in ah hong ompih in ah hong tuksak lo in ah, kithak kihat semsem ding hi. A sawt lo in ah tua sang in ah zah nih a zah thum in ah kihat ding hi cih pen i lametna hi. In Zomi khempeuh in ah, hih a za khempeuh in ah ZPCC le ZRA ah deihtak in ah hong pang un la, i neih i lamte pia ni in ah, a diak in ah hih bang a gal i do laitak ahih man in ah, bang hiam cih leh nidang a khatvei ka gen, crusade sitpuai, crusade laitak bang in ah mipite in ah, pawlpi mite in ah a sui bilbah ahih leh sui bilbah lakhia in ah, a khut nai lakhia in ah, inn sungah neih a bawng a gante piakhia in ah, kikaikhawm in ah, biakinnpi ah koihkhawm in ah, tua teng sat kham in ah, tua teng pen sum suah in ah, tua teng tawh van hoih lei in ah, galvan lei in ah, tua teng tawh an lei in ah, kipawlkhawm in ah gal a do mah bang in ah, tu laitak pen a sum tang a i neih kei leh zong, khualamte bang ahih leh malta khawng nei hang a, si khawng nei hang a, zuak theih ding bang hi a, tuate bang pen i neih bangbang kikaikhawm ding hang a, buhpang khat a sungkhawm ding, i sunkhop ciang in ah, zuak khawm le, sungkhawm le hang, lianpi tak na lianpi tampi tak hong sem ding ahih man in ah, ka sepna tawm hi ci lo ding in ah, i neih zahzah gawmkhawm in ah i pawlpi ah sungkhawm ni. Nasemten zong nang a kiang nasem zo kei menteh, ahi hang in ah na piak zahzah in pen manpha tak in ah na hong sem ding ahih man in ah, leitung bup a om, gam thumna om ahi zong in ah, gam nihna om ahi zong in ah, i gam a omte in zong, hih pen gal nei ka hih ciang in ah, ci in ah i neihsa i lamsa, i khasumte pan ahi zong in ah i nek tangtang ding. Antang pham cih bang dan in ah, ahih kei leh biakinn ah i piak loh sawm a khat i piak mah bang in ah, i ngahsa sum pan in ah ka gam ka lei bit nading in ah, deihtak in ah ka pan kei leh ci in ah, sawm a khat bang lakhia in ah, tua bang in ah pan kei leh, a nin gawm leng sawm a nih pen Pasian a ding a nasem hi hang cih tua hong gen bei ning ei, lungdam ei. Lungdam mahmah, kicing mahmah, zangnop mahmah ei, Pu Henry. Ni na, tuni in ah Pu Henry te hih lai-ah Siamah Tawi Lun te gen tangtang mah bang in ah, ZPCC le ZRA ah hong kizom un a cih tangtang pen pawlkhat in ah a i tel loh ding lau ing. Bang hang hiam cih leh Zogam Charter 6 a i kalsuanna ah Zogam Charter sungah ZPCC pen department tampi tak om ahih bangmah in, tua sungah Zogam galkap ZRA i cih pen different department a kikoih a om hi. Tua mah bangin ah SITG ahih kei leh galvai savai ah different department ten ah tavuan len in ah vaipuak la. In ZPCC in a kitangsam bangin ah supply maw, in sum le pai tawh huh different a ding in ah tua zah kizang a kisapna zui in ah tuni dong kha sim in ah kikhak in ah tentan training kah nading mi kikaikhawm mun tuamtuam panin ah lansei i sik pawlkhat bang om in ah a mi mahmah zong kizong ngiat in ah a kikaikhawm ngiat. A sila ten diu le training a kah zawh nadiu kivaipuak in ah tavuan kila in ah tua bek tham lo in ah nek le dawn, sil le ten bek hi lo. I gensa mah bangin ah sailung, sailung tang na leng in ah huh zawh tantan, van zawh tantan in ah a kivaihawm hi in ah, tua khempeuh a kizom dimdiam le dena Pu Thang cih mah bangin ah government system khat mah tawh kikalsuan ahih manin ah tua hangin ah ZPCC, ZRA pen phim le khau bangin ah a kizom a kikalsuan ahihna tuni in ah mipite in ah i theih ding nakpi takin ah thupi. Tua bek tham lo in ah cabinet te bangin zong limtakin ah i Zogam Charter nana sim uh in ah limtakin ah study a na bawl tak uh ciangin ah hoih mahmah a sakna le thupi a sak mahmahna bang uh hong gen ngeungeu, hong pulak ngeungeu mawk uh ahih manin ah tua i Zogam Charter pen a thupi mahmah, a picing mahmah ahihna pen bel i thangahna khang semsem hi in, tua ahih manin ah huih laka ZPCC le ZRA makaite a phiuh kha nuam a, a awngawngte kam le muk pen tuni in ah mipi khempeuh in ah thupai dan, thu omzia i tel loh man hi kha dei manin ah tuni in ah thuman thutak hong kigenkhia thute pen nakpi takin ah thupi hi. Nidang i gen mah bangin ah CC te i tupna sawmna zong lungdam bawl ma bangin ah Zogam sung Zomite tenna teng CC khut nuai ah koih ding, a ut bangbang un ah ukna le aana amau hong nei ding, hong zang ding cih amau i planning ahih manin ah tua zong mipite in ah mangngilh lo in ah tuni in ah ZPCC kalsuanna sungah ZNV kinei in ah tua ZNV i cih pen thunei ding le nasem ding hi peuhmah lo in ah sum le pai tawh pan theih pan mawh in ah fund zonsak ding, tha pia ding ci hi in ah tua ahih manin ah fundraising committee mah hi in ah tua in ah ZPCC nasepna Zogam galkapte thahat theih nading in ah bangci bangin ah fund zong ding, sum le pai kaikhawm ding cih a vaipuak hi. Tulaitaka fundraising tuamtuam in ah sum zong in ah tua bang tua bang in ah nasep kei ua leh sum hong khak lo ding cih khawng ah a kang ziauziau nam hi lo in ah tua bang dan in ah a kikalsuan hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah ZNV in ah member fee khia in, fundraising committee in ah fund zong in, tua i ngahsa sum le pai khempeuh ZPCC puak in ah ZPCC in ah a kitangsam bangin ah different a ding ahi zongin, khualzin gamvahna a kisam ahi zongin ah a kitangsam bangin ah a kizek suk ngelhngelh ahih manin ah kumpi a sawt lo in ah Zogam Council ahi zongin ah, Zogam Parliament ahi zongin ah dinzawh nading ah i kahlei masa ahih manin ah tua kahlei pen a kuamah tekin ah i zuih theih ding, i tot theih ding nakpi takin ah thupi hi. In dena ka gen bangmah in ah ZPCC maban ahi zongin thautawi tuamtuamte tawh i vaipuak khopzia ahi zongin ah i gamkim ah state government tawh vaihawm khopnate ahi zongin ah thu le la kicing takin ah a sawt lo in ah hong kitangko khia ding ahih manin Zomite movement le Zomite masuan pen limci mahmah le thangah huai mahmah ahihna tuni-in ah mipite tungah hong lepkhol, hong hawmsawnkhol hi ingin. Tua ahih manin ah CC te i vaihawmnate ngaihsun kawmin ah tuni-in ah ZPCC le ZRA tha pia ni. Mailamah fundraising committee te i sum le paite zong koi lai-ah tung hiam cihte pawl zong a hun a cin ciangin ah a kisap a leh hong kigenkhia ta ding hi, ci zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Hi nakpi takin ah lungdam hangin. Hih sungah thugen ding Pu Hau Mung na lem lai hia? Na gen nop om hiam uh? Na lem kei a leh lah ci ni in ah, den ciangin ah media lamte in ah den a la hong honsak veuveu lai un la. Tua ma in ah hih lai-ah Siamah Tawi Lun in ah behlap nop ahi zongin ah, gen nop ahi zongin ah, ama le aman hong gen beh lai hen la, tua khit ciangin ah a diakin ah tu laitak i Zogam sung pen a lungzinhuai mahmah, a dahhuai mahmah dinmun ah om ahih manin ah Zogam galkapte, Zomite a dingin ah thungetna hong neihsak hen la, tua tawh tuni i hunte hial bawl leng cih zahtakna tawh Siamah Tawi Lun cial hang ei. Lungdam in ah, i thugente tuni bek hi lo in ah maw, a ngaisaten zong na ngai pha kikkik un la. Tua khit ciangin ah, tuni in ah i gal kua hiam, i do kua hiam cih pen mate hoih taka ngaihsun a mate. Tuni in ah, ei i gal pen kua hiam, i do kua hiam cih maw. Tuni in ah hoih taka ngaihsun peuh leng i piak ngam loh nading bangmah hong om lo ding ahih manin ah, tuzan sung mahmah in ah zong mate hoih taka ngaihsun in ah, i gal kua ahi hiam, i do kua ahi hiam. Tua khit ciangin ah, bang hanga mate, dena ka gen ahi, thupha a luan theih nading, i sial kei le Pasian in ah a luan theih nading munah a lampi om kei le hong pia thei lo ahih manin ah, ei mahmah in ah, ei i piakkhiatna tawh zong gal zo kei mah ni, Pasian hong ompih kei le gal zo kei ni maw. Ahi zongin ah, a piakkhiat theih nading, thupha a piak theih nading, a zawh theih nading lampi a om kei le zong aman hong zawhpih thei lo ding ahih manin ah, tuni in ah i kitangsap pen nambat khatna, i bang hiam cih leh, i gal kua hiam cih i theih ding leh, tua khit ciangin ah, tuni in ah ei i tup pen bang hiam maw, tuni in ah ei i buaipih pen bang hiam cih pen i theih ding. Ei pen i Kawlgam buai, i Kawlgam galkap pen, en pen buaipih nuam mah hang maw. Ahi zongin ah mudah mah hang. Ahi zongin ah tua sangah i muhdah zawk ding pen a zi paw a om ahih manin ah, bang hanga tuni in ah eite pen amau in ah hong buaipih den a, tua ahih ciangin ah ei pen tua a buaipih ding pen bang hangin ah eite khat le khat mate, kibuai zaw hiam cih pen tuni in ah, tua ciangin ah, dena ka gen ahi, thupha pen mimal thupha maw, minam thupha om maw. Tua ahih ciangin ah ei mimal thupha bek buaipih lo in ah minam thupha zong i ngah napi dingin ah buai ni cih tuni in ah hong hawm sawm nuam ing. Ei i mimal thupha bek buaipih lo ding maw. I minam ngiat in ah, kei hangin ah ka minam in thupha a ngah nading, kei hangin ah ka singkung a cidam nading, ka gam le ka lei a no suah kik nading, mate, khuaizu le bawngnawi a luan theih nadingin ah kei in ah ka gam a dingin ah bang sem ding ka hiam cih tuni in ah kei i mimal thupha bek tawh, nang i mimal bek thupha tawh buai lo in ah, nang in ah na gam le na lam, nang hangin, kei hangin i gam le i leitang in ah thupha a ngah theih nadingin zong Zomi Pasian thu um mi khempeuh i tua zong i buaipih ding in ah hi in ah, tuni in ah, tua i theih kei le zong mate ngaihsun ni. Tu laitakin ah na buaipih thupha in ah nang a ding bek mah hiam, na minam a ding. Mate, minam i cih leh Pasian pen a kikhen thei lo maw. Tua ahih ciangin, oh, Pasian thu um i ngei ci-a mate, i minam khawng na awl mawlmawh lo ci khawng pen maw, tua pen lungua Pasian dan hi lo, minam le Pasian pen a ton khawm maw. Tua ahih ciangin, tuni in ah Pasian nasemte in ah zong mate, tu in ah Israel mite zong gal a do ding ciangin ah mate, a siampite mah tawh pang khawm maw. A siampite mah tawh kuan khawm. Tua khit ciangin ah a siampite in ah thu ngen in ah a thupiak banga mate, a tat loh cianga zong gal lel thei ahi ve. Tua hi ciangin ah tuni in ah i siampi, i Pasian nasemte in zong mate, tuni in ah i buaipih pen, ei i buaipih a lian pen ahih leh, a lian pen ahi ding ahih leh Kawlgam i deih loh mate, Kawlgam bup in a deih loh a buaipih ding hi hang. Ahi zongin ah tua sangah ei a bang hanga mate, minam khat le khat kisukna en buaipih hi leh, bang hangin ah Pasian nasemte zong pangkhawm lo ding hiam? Pasian nasemte zong pangkhawm ding i cih ciangin ah sawma khat hong kingen hi kei maw? Nang in ah pang na pan theihna, na pawlpi sungah dina, Pu Henry gen mate, a neih bangbang uh kaikhawm in ah a piak theih nading lampi honsak lecin pen hong piakhia ding uh hi. Tunin a piakhia nuam mahmah napi in a piakkhiat nading lampi a thei lo mi tampi tak om ahih manin ah, tua pen a piakkhiat theih nadingin ah Pasian nasemte tungah om hi cih pen tunin ah a masa in ah hih i kal i zawh nadingin ah tunin ah siampite tungah zong nakpi takin om hi cih pen phawk in ah, tunin ah Pasian nasemte ahi zongin ah, Pasian thu umte ahi zongin ah, ei i thupha ding bek tawh buai lo in ah, minam thupha ding tawh zong a buai kim zo dingin ah, tunin ah i lungsim i ngaihsutnate sungkhawm ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Thu ngen ni. Itna Pasian, Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa aw, minam hi napi in ah leitang a nei lo om a, minam hi napi in ah Topa Pasian, ten nading leitang pek khat zong a nei lo, khutpi mai khat zong a nei lo, Topa khutpi, Topa om mah taleh, nangman Zomite thupha nong pia a, aw, nangman tenna leitang a nei ding, gam a nei dingin ah, Topa Pasian, nangman thupha nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Tu-in ah Topa, ka leitang uh kum tampi tak mite in ah hong sut nuam mah taleh, a tuamtuamin lam zong mah taleh, tuni tan nangman nong huksak a, nangman Topa nong kepbitsak a, nangman Topa Pasian aw, hih leitang tungah zong Topa Pasian nangman thupha na pia a, aw, kalsuan dan ding Topa Pasian nangman thukhut a kisapnate ah zong Topa Pasian nangman pilna siamnate nong pia a, kumpi nam dingin nong teel a, Topa Pasian, nangman Topa ka geelna, ka ngaihsutnate uh zong Topa Pasian nangman kicing takin geel theihna Topa nong piak manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Hih Topa Pasian aw, Zogam leitangah Topa kumpi khat gam khatin ka din theih nadingun pilna siamnate na piak na tate in zong tuni-in ah thupha ngah ta hen. A suan a khakte un zong Topa nangman thupha ngah ta hen. Topa aw, nangman Topa tuni-in ah minam ka min, ko a dingin thupha bek buai loin ka minam un ah thupha a ngah theih nadingin ah Topa Pasian Zomite tungah zong Topa pilna cimna hong pia in. Tulaitakin ah Topa Pasian hih gam le leite a hu dinga na koih ahi mipil misiamte, Zogam Topa galkapte ahi zongin Topa thupha hong piaksak in, sathau hong nilhsak in. Topa Pasian nangman Topa a nuntakna sung vuah nek le dawn Topa Pasian silh le ten kicing lo hi. Ahi zongin ah Topa nangman a lamdang na tuamtuam tawh na a sem thei Pasian na hi a, nangman Topa khuadamsak laitakin khua a lumsak Pasian nangmah na hi a, a lamdang Pasian na hih manin ah a lamdang na nasepnate Topa nangman hong musak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian ka um uh hi Topa nangman kum tampi tak Zogam leitang a kem Topa nangmah na hi a, nangman Topa kum tampi tak Topa Pasian aw, nangman kumpi dingin a din theih nadingin ah zingvai a hawm Pasian nangmah na hih manin ah Topa nangman hihte khempeuh ah Topa tu laitakin ah Pa Pasian aw, mipite in a tel theih nadingin zong Topa nangman hih online tungtawnin ah Topa kigenkhia in ah, kipulakkhia in ah Topa Pasian nangman tuni zan 121 tan Topa nangman hong tonpih in ah, hong kalsuanpih na hih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Nangman Topa Zogam leitang hong pia in, bawngnawi le khuaizute nangman hong luangsak in ah, a lamdang ka ngah ngei loh uh thuphate hong pia ding na hih manin na tungah lungdam thu ko un. Tuni ciang hong tonpih le hong tonpih lai ding na hunte hangin na tungah Nazareth khuami Jesu min tawh lungdam thu hong ko ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam luai, lungdam luai, na sun pha, na zan pha un la, Topa thupha, la khat ngai kawm hiathiat ni ei le, sun pha, zan pha. Ka sualam sau siang sungah singta kua lo, sinthu khau bang hong sun lo aw. Zomi tong kup lo, kan kong nong kan le, Zogam kaw ciang ken hong lik va. Lungmu van lai le na zil, Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam Kawl ciang tul ngei lo ding. A suk a to tuang lamah khua ul sa luangin, zaitha hatna bang masit lo in, gam le nam a dia pheiphung suante aw, sianhuai nan thal bang i zang ding hi. Tungmu van lai le na zil, Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam Kawl ciang tul ngei lo ding. Singta va bang pau lo aw, sakam kei bang ka gialpi, saka laizumte. Singta gual lel ding ken ka phal lo e. Zogam kaw ciang tul lo lai e. Tungmu van lai le na zil, Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, laizom zatam len van kai mah le, Zogam Kawl ciang tul ngei lo ding. Tungmu van lai le na zil, Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam Kawl ciang tul ngei lo ding. Zogam Kawl ciang tul ngei lo ding.